Вай дӀабахана кхечу махкахь доьшуш дукха кегий нах бу. Цхьаболчара дукха пайдехь хӀума дуьйцу Инстаграм чохь шайн каналаш йолчара. А цхьаберш уже дукха чӀогӀа дукха шаьш гена болу хеташ, цхьа суна цхьа кинош йохуш санна цхьа хӀумаш леладеш. Цхьана мазхӀабехь доцуш долу хӀумаш а дуьйцу. Тахана Саудовский Аравехь волчо ШафиӀи мазхӀабехь царна хӀума дийца волу, царна муьйр тоьхна лолларо. И виъ имама мазхӀаб да, уьш баккхий Ӏеламнах гиганташ хилла, царна тӀаьхьа болуш баккхий гиганташ хилла. ХӀо муьлхха мазхӀабехь верг нийса ву. Тахана вай цӀахь ШафиӀи мазхӀаб ду. Тахана сан сайн цхьа мнение елахь а, суна хӀун хаьа, любой Ӏекъал долчу стагана хӀун хаьа. Со волчу махкахь йолу мнение жоп дала деза, сайн хетарг цаьрга дийца ца деза, простой нах кега ца бай церан ойланаш, кега ца ян. Цундела шуна гинарг тхо газа дац, шуна аша дӀадолу дуьйцуш долу хӀумаш а тхо Ӏуьллуш, шу аган чохь дара оха проходить дечу хенахь. Цецваккхий, керла хӀума дац цигахь. Иза пайда баралла чӀогӀа зе алсам до, и цхьадолу аша вопросаш кегийча. Шайн чисто Ӏехамаш беш Ӏад Ӏаш, жоьпаш кху цӀахь долчара оха нахана бусалба динахь оьшуш долу жоьпаш лур ду шуна. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀара деш бу боху нах, тахана нахана ислам дин девзаш, ислам динца бала болуш, шайн суннатехь нисбала гӀерташ нах хилча, и ла а ца луш, шаьш хӀун дийр ду ца хууш, кхара дийца а ца дуьйцуш хӀума дац. ХӀинццалц и вай къам Ӏеха а деш, шаьш деш нах бу бохуш, вай ШафиӀи мазхӀаб ду бохуш, цу нахана и дин лело гатдина, хала дина, хӀара дин-м лела а далур дуй те аьлла, оцу кепара хьоле а баьхна нах, хӀеттехьа а шаьш а шайн луучу мазхӀаб тӀе а тевжаш ву, оцу Нохчийчуьра арабевлла, оцу СаӀуде бахча, цигахь шайн луучу хӀуманна тӀе тевжаш ду шу, шайна аттаг хьаоьцуш ду шу, амма наха хаьттинчу хенахь оцу нахана уггар цхьа хала долуш долу, цхьа дӀадахьалур доцучу кепара жоьпаш луш, и болх лелабо аша. Шу нагахь санна ШафиӀи мазхӀабехь тахана аша ду бахахь, кхул хьалха а дукхаза аьлла вай, хӀинца юха а кхин цкъа а олу вай. Шу ШафиӀи мазхӀабехь далахь а, цхьа хӀума ду шуна, нахана билгалдаккха, кхин дукха хӀумаш ца дуьйцу шуна. Стаг веллачу хенахь а, и стаг муха хӀун дан деза цунна? Цунна динехь болуш болу барам а, кхачам болуш долу барам, и стаг дӀаволлар суннатехь муха ду, оцу тезетахь наха лелош долу, шайгара юкъадаьхна долу бидӀаташ хӀун ду? ШафиӀи мазхӀабехь уггар цхьа атта жайна ду, фикъхӀ манхӀаж олуш муьлхха а хьуьжарехь доьшуш тахана. Оцу жайни тӀера мукъане а нахана, и ШафиӀи мазхӀаб ма дуьйцу аша гуттар а, цхьа хӀума мукъане довзийтайша нахана, хӀара ШафиӀи мазхӀаб ду шуна, вай хӀокху тӀехь хила деза шуна аьлла. ХӀунда аьлча шу тайпа болчу наха хала дина, и стаг, шен чохь стаг велча тахана, нахе сингаттам гӀуллакх шен чуьра велла стаг ца гуш, и дӀаверзорна таронна хӀун дийр дара те, шайн йоцучу таронна? Шу и таронаш ю, дукха болчу нехан яц и таронаш тахана, чуьра стаг велча. Аша юкъадаьхна долу, цхьа а динца бух боцуш, цхьанна а мазхӀабехь доцуш долу хӀуманаш бахьана долуша, нахехь сингаттам хуьлу и стаг веллачу хенахь. Цу масийтта дийнахьа шу санна болуш болу нах кхаба беза, шуна кхачанаш хӀиттош, цхьа а бух боцуш долу хӀуманаш циге лело дезаш. И метте ШафиӀи мазхӀаб хьа а делле, нахана атто е цхьана хӀуманна тӀехь мукъане а. ТӀаккха бакъала а шу ШафиӀи мазхӀабехь хир ду шуна. Аша мичахь нахана довзийтина и ШафиӀи мазхӀаб? ШафиӀи мазхӀабехь ду вай, ШафиӀи мазхӀабехь ду вай бохуша, къамелаш до аша, тӀаккха хьайн къамелехь боху, ахь СаӀуде дӀа а бахана, доьшуш кегий нах бу, цхьа а мазхӀабехь доцуш долу хӀуманаш туьйсуш, цхьа кинош йохуш. Шайн хьехамаш беш Ӏад и жоьпаш олур ду боху ахь. Аша жоьпаш лур дац, аша жоьпаш ца ло дела, наха шу дешаш боцу интернет чохь хьехамаш беш болчу нахе, интернет чохь дин дуьйцуш болчу нахе хаттар до, хӀунда до, шух тешам дӀабаьлла дела. Аша дуьйцуш дерг, аша лелош дерг нисса бӀостанехьа долу дела, наха шуьга ла ца дугӀу, шу шайн даьхнех а, шайн цӀенох, гӀишлох, машенах шу дозаллаш а деш, ас со бохуш шу дӀахӀиттина дела, деш ву бохуш стагехь хила дезаш долу цхьа хӀума шуьгахь доцу дела, шуьга наха ла ца дугӀу, нахана тахана гучудаьлла аша лелош хила долу шалхонаш. Шу нахана гергахьа молланаш ду шу, оцу нахана гергара дӀадевллачул тӀаьхьа цхьа кхинаш ду шу. Цкъа уггар хьалха хьайга хьажа, нахана цхьа хӀума дийцале. Дин дуьйцуш цхьа пайда бан гӀерташ болчу нахана Ӏиттарш ялале, хьайга хьажа. Тахана оцу СаӀуде бахана болу нах, хьо санна цхьа дин дуьйцуша машен чохь хехка а луш, къамелаш деш балахьара, валлахӀи, иза а дуьйцур ма дара, шайн кхин дийца хӀума ца хилча. Хьан хатӀ дац тера бохур дара аша, доьшуш волу стагах, деш волу стагах, машен чуьра охьа а оссий бен хьехам, хьайн коьрта хӀума тила бохуша, и дуьйцур дара аша, шайн кхин дийца хӀума ца хилча. Шун некъ а и бу, шуна тахана лалуш дац хӀара суннат а нахана денлуш, оцу суннат тӀехь адам нисдала гӀоьртиша шуьга иза лалуш дац. Шу цхьа а мазхӀаб шу дан а дац, шу мазхӀаб а Путини мазхӀаб ду шуниг. Оцу керста наха аьлларг, цара магадиннарг шуна мегаш ду, цара ца магадиннарг иза шуна мегаш дац.